viennent les larmes du crocodile. Nyamlingando le crocodile et Odile la cigogne étaient amis. Chaque fois que la cigogne venait passer l'hiver en Afrique, elle arrivait toujours les ailes chargées de cadeaux pour le crocodile. Sauf qu'une malheureuse fois, la cigogne commit l'erreur d'offrir une cuisse de poulet à Nyamlingando. Lorsque le caïman goûta à cette viande d'oiseau, son amitié pour la cigogne prit une toute autre tournure. Il se mit, dès cet instant, à la dévorer du coin de l'œil, la déplumant du regard tout en se léchant les babines. Odile, pour la première fois de sa vie, comprit ce que voulait dire avoir la chair de poule. Elle alla se réfugier sur un rocher accroché tout en haut de la montagne. Zut alors, Nyamlingando vit s'envoler sous ses yeux sans repas. Pas grave, il avait une idée en tête. Le lendemain, il ordonna à ses enfants d'aller annoncer sa mort à la cigogne, ce qui était faux, bien entendu. Puis, il se coucha sur le dos, la langue pendante, les yeux mi-clos. Ses enfants, restés avec lui, feignirent de pleurer autour de son corps immobile. La cigogne, avertie du malheur, arriva au lieu des funérailles. Il fallait voir pleurer les enfants de Nyamlingando, déversant de grosses larmes de crocodile. Odile resta tout ce temps hors de la maison. Elle se doutait bien qu'il y avait un piège. Elle eut une idée. Elle demanda aux enfants du caïman d'arrêter de pleurer pour qu'elles puissent dire pour leur père une prière. C'est ce qu'ils firent. Odile pria. « Oh, Nyamlingando, toi mon ami, j'ai du mal à croire que tu es parti. S'il est vrai que tu es mort, pitié, fais-moi un signe, remue ta queue. » Le crocodile, docile, remua d'abord tout doucement le bout de sa queue, puis plus fermement. Odile la cigogne redit alors avec une voix plus chevrotante. « Oh, mon beau croco, je peine à croire que ce n'est fini de ta vie. Si c'est vraiment, ouvre donc ton gros œil droit. » Que croyez-vous qu'il fit, l'idiot? Il ouvrit son œil en clignant même fièrement de la paupière pour faire son petit malin. La cigogne Odile reprit enfin, presque amusée, mais en s'obligeant de garder un air grave. Hop là, donc c'est bien vrai que tu es mort. Je crains que ce soit le cas. Mais de grâce, pour en être définitivement sûr, certaine et assurée, ouvre donc ton autre œil. Au bout de 3 bonnes longues demi-secondes, Nyamlingando le crocodile ouvrit grand l'autre œil. Odile lui dit, en le fixant bien profond dans les yeux, « Regarde-moi bien, c'est la dernière fois que tu me vois. » La cigogne secoua la poussière de ses plumes et s'envola pour de bon vers d'autres cimes. Et l'on vit pour la première fois couler des yeux du crocodile de vraies larmes de tristesse, car il venait de perdre une véritable amitié. Les larmes qui coulent sont amères, mais plus amères sont celles qui ne coulent pas.